sakit. Lalu dia tu balik, balik, balik. Tidak. Dia tu belum ini, cuman belum selesai tadi tu pinggang sakit. Balik. Pul. Ah. Dia nampak kan lupa. Itu Kak Kris. Kak Kris. Oi. Itu tinggal milih benar rokok apa tu? Dah. Apa? Sini lagi antar ini. Dah. Pak Robi meninggal, ya? Iyo. Jam berapa tadi? Jam 10 lah meninggal. Ah, sehat ya, aku berangkat jam 11, kata kabar. Dia di rumah sakit. Iya, di rumah sakit, ngabar sini mungkin lah siang. Setengah 11 lah. Apa yang ngabar? 11, aku jam 11 berangkat. Jam 2 kan? Jam 11. Baru itu be, nyiarinnya dak ini, dak jelas kan. Nah, baru yang ke jam 2, jam setengah jam 1 tu baru jelas nian. Si ini yang nyiarke tu siapa? Akmal. Bukan, bukan Akmal. Si siapa ya? Dak tahu, pokoknya arah situ lah pokoknya. Waktu pas, anu, apa dia? Fitra tu, Fitra tu masih dia tu. Cuman lah, ini lah tempat ada tenyampak dia tu duduk, cuman teduduk, duduk, dan duduk ngeplok santai. Mana? Dalam. Masjid tu lah. Oh. Jadi dipanggil anaknya. Nah, dari situlah. Artinya lebaran 4 hari dia bilang dia sakit, tapi sakit rambutnya. Ya, namanya Indah tu dak sakit ini, eh. Banyak minum obat juga, ya. Iya. 2 harian obat tak hilang, Pak. Ini dak. Pergi. Halo.